Дала хаза Ӏамал элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабашна Дела хьахаво: «حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم». Кхачаме ву-кх суна АллахӀ, и бен кхин Дела ма вац. Цунна тӀе болх буьллу ас, деза а сийлахь долу Ӏаршан Дела ву-кх иза. И дешнаш Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ворхӀ иза, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ворхӀ иза олуш волчунна элира пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Веза а сийлахь волу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь, эхартахь дерриге хьашт кхочушдийр ма ду цунна». АллахӀ оцу дешнашца Ӏибадат деш сутара хиллачарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه ويا فوز المستغفرين.